Mamitang lugra titiang, Déwa Agung. Nih. Mara sambat suba teka. Pucuk dicinta ulam tiba apa nih adané? Déwa Agung. Bani-bani tanpa wangsit paman teka mai. Kadi rasa suba tiban-tibanan gelah ngantosang paman dini. Suba engsap paman tekén gelah. Suba engsap paman dadi pangabih linggih dini di Pura Singgari. Déwa Agung dados mawecana asa. Paman Agung. Gelah sing sap nénénan paman. Uling paman nu berat jegres. Maung kodong. Kanti jani paman suba mooh. Kumis jempé. Bok gondrong, mapayas sarung rené pekéné. Mara paman ancol-ancol teka mai. Mirip suba tis bol pamané ditu. Suba sugih paman ditu ban arta brana. Kanti engsap paman kén tetujon pamané. Déwa Agung. Sampunang cokor I Déwa Brahman tiur ring Déwa. Kénkén gelah sing sebet paman. Bas kakéto tingkah pamané. Nguluk-nguluk gelah adané kenawan. Agung. Sampunang cokor I Déwa mawecana asapunika ring Déwati. Rahina kadi mangkin titiang tangkil ring cokor I Déwa. Wénten keputusané mamuat jagi pacang aku. Gatra? Gatra apa lakar aba paman mai? Yén sajan totonan gatrané luung, nyidayang ngetisin kuping gelah nénénan. Nah, gelah misadia lakar mirengang. Sakéwala, yén gatra totonan jelé, lungan suba bapa makedi uli di. Da buin paman mai-mai. Déwa Agung, purnayang dumun ayun cokor I Déwa sapunika. Kawéntenané mangkin ring Komala Raja pacang wénten upakara madeg agung Ida Déwa Agung Ayu ngentosin linggih Ida Déwa Agung Lingsir ngriku sasapunika. Paman Agung. Kudang tiban paman di Komala Raja. Gatra kakéto apa paman mai? Cai! Déwa Agung. Uledan basang gelah uledan. Titiang durung puput matur, Déwa Agung. Déwa Agung. Sadurung raris ring Komala Raja ngamargiang madeg agung. Ida Déwa Agung Ayu mangdané ka pasraman ngrereh pangajah-ajah irika. Irika raris titiang pinaka Patih Agung irika kautus mangda ngiringang Ida Déwa Agung Ayu ka pasraman asapunika. Jani kénkén winayan pamané jani? Sapuniki, Déwa Agung. Puniki winaya sesilipan. Mangda nénten wénten sané uning sapunika. Risampuné raris titiang ngiring Ida Déwa Agung Ayu ring selatan. Permangkin. Nénénan bané antosang gelah uli pidan paman. Né mara gatra adané. Yén kéné liang kena gelah. Né mara pengabih sati, pengabih sati. Kan sampun titiang matur, alon-alon. Nah, nah. Yén suba kéné winayan pamané, jalanang to. Gung. Yéning wantah sampun sumpu Cokor I Déwa antuk winayan titiang, sampunang sumenia. Titiang sampun sané ngamargiang sakancan winayané punika. Sané mangkin lungsur titiang, tunas titiang ring linggih Cokor I Déwa, mangda nénten akéh raris galah nglintang. Titiang pacang tumuli mawali mrika ka Komala Raja. Dén malu Paman, dén. Antos. Sapunapi malih? Napi wénten kirang sadurung titiang budal? Wis dumen. Adi Paman makéson san. Paman sing kenyel. Uli Komala Raja, mai. Bin uli dini lakar mawali kemu. Sing dadi bin mani bin pulang. Yén titiang ngantos rahina bénjang, utawi malih-malih rahina sué pamarginé, Déwagung. Puniki té mangda ring gelis. Napi sané kayun Cokor I Déwa? Prasida raris lumegelan iriki jagat Purasi Negari kelawan Komala Raja, disampunin titiang prasida ngamargiang winayané punika, pasapunika. Pamané jeg gedénan bayu. Mesaé jawané. Oh, yukti titiang gedé awak titiangé. Gedé sané mawinan titiang mangda encol, mangda gelis asapunika. Déwagung, titiang jagi nglungsur mapamit, Déwagung. Dén malu Paman ada ngadén. Bin malih. Kéné, Paman. Gelis sumun matur. Pamekas Paman suba nawang. Gelah wong istri. Inggih, tut, tut. Ngamel jagat padidian. Suba makelo gelah ketinggalan kan Beli Agung. Kerasa kesepian gelah Paman. Sekadi mobil ané makelo ngoyong di garase. Kanti karatan, Paman. Kanti maong sing ada nak ngusud. Sing ada supirné sing ndang majalan. Mangkin, mangkin dumun, Déwagung. Dadosné Cokor I Déwa nginargamayang sekadi mobil méwah ring garase asapunika. Bener. Nénten lunga. Nénten wénten supir asapunika. Sing ada supirné. Jani gelah dot ngalih supir, Paman. Cokor I Déwa jagi ngrereh supir ring dija rerehan titiang? Dé joh-joh. Supirné suba ada dini. Ring dija? Ngiring dumun, ngiring ijinin titiang, titiang pacang ngrereh supiré punika. Supir sakadi napi sané jagi rereh Cokor I Déwa? Sujatinné, gelah dot Paman ané dadi supirné. Kéngkén Paman adi bingung-bingung, Paman. Gelah dot Paman ané dadi supirné, Paman. Makesiab titiang, Déwagung. Titiang sampun dados pangabih linggih, mangkin malih polih supir. Yén rerehang titiang, yusak titiang sampun tua. Sampunang ja dados supir serep. Kadi rasa mobil titiang ring Karang Kepatihan, nénten taén supirin titiang, Déwagung. Paman, adi Paman bingung, Paman. Né jani nak suba ada doping, Paman. Wénten doping? Doping, doping susu cap Nyonya Mentul. Yah, susu cap Nyonya Mentul. Ah, Paman taén ada susu apa sing? Oh, nénten, nénten, nénten. Susuné ento, yén suba di gelasné, sing toya sinduké bén ngadukang. Nah, suba gelasné ané goyang, Paman. Oi. Gelasné sané goyang. Gelasné ané goyang. Mimih. Oh, mangkin, mangkin dumun. Risampuné raris titiang madoping sapunika. Sampun titiang wénten ring tengah mobil méwah puniki. Kontakné sampun idupang titiang. Bensinné full. Gigi satu taler sampun masukang titiang. Kémaon. Entut titiangé sané kébot. Ngenjek kopling. Sané kenawan puniki sampun ten mrasidayang nyekjek gas titiang. Sinah sampun nénten neked ring dija titiang atur mobilé punika. Aduh, Paman kan punyan gelas bengorang. Suba ada doping jani. Eh, Paman. Titiang. Paman. Napi titiang nénten purun duaga ampura, Lénan. Kesempatan itu tidak datang dua kali loh, Paman. Koné Paman lakar ngeleganin kena gelah. Paman satia kén gelah. Jani buktiang pamunyin Paman ini. Eh, pokokné antosang gelah di purian. Demen Paman lebihan bunyi, Paman. Nah, Paman. Dah. Kéné suba dadi pangabih linggih pamagenep jemakaé. Dadi tilik sandi, tilik tanem. Dadi supir, supir serep. Saja ja Ida Déwa Agung ngamel jagat, tusing ada Ida Déwa Agung lingsir. Yén kenehang, yén sing nyakang. Iraga dini anak dadi pangabih linggih satia. Yén nyakang, lek cekining panjang. Keneh-kenehang masih. Daripada sing maan apa. Ah, jeg nyakang doén. Jeg keseng-keseng bayuné. Duh, aduh. Om Swastiastu. Ada. Om Swastiastu. Anaké alit di muka Om Swastiastu gitu, wéh. Gus, yén mabalih jang penyakit kering di jumah. Méh Déwa Ratu. Uli jam 4 mabungkus kéné sesek tangkai. Kedis kukur siap pangina. Ilih-ilih sambil magandong. Tiang lacur dadi pragina. Ané mabalih liunan danong. Ngiring tepuk tangan dumun untuk Ida Dané sareng sami. Kantun Ida Dané kayun nonton drama ngajegang seni budaya Bali. Pamekasé punika sané rereh. Ini niki tukang mike sentimen gati niki. Pun tawang barong landung ingkang lendepang majambe. Sebakat uluh mikiré. Aduh, kéwanten suksma banget Ida Dané sampun prasida rauh. Kéwanten weruh ring rupa tan weruh ring aran. Perkenalkan dumun titiang. Titiang mawasta I Gedé Petuk. Uning artiné petung. Pentung. Pemuda tampan dan beruntung. Ya. Beruntung titiang polih kacunduk sareng Ida Dané niki. Tepuk tangan, nuwun. Baik, luar biasa. Wénten raris titiang iriki ngaturang ayah ring pasraman Toya Kori. Ngiring Ida Dwagung Putra nunas ajah raris iriki. Wénten tiang ngelah nyama aukud. Yén ajak ngayah, yén ajak ngayah pasti terakhir teka. Yén ada bantuan, sumbangan pasti tau malu. Ajak kéweh, yén wiwit. Pelih ngalih lawan tong waja bakat tabrak. Amené té gedén kudan awaké sing nyenot cai. Saja itu, Ci. Pakang bedik. Calah di Jawa, di Bali, gigel. Tumbén ngayah di lapangané. Oh, tumbén. Timbar. Icang tumbén mesti yén sesai waé kadén awak pemulung kéné. Wéh. Hah? Tumbén ngayah. Kéké. Pebali cak ira aku pedih. Ada layar. Halo. Ah. Dah, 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 dah. Dong suba té kali jani cai mara teka. Tingalin Ida Dané né suba padampian. Terlambat tuh ci teka yén ajak ngayah. Wah, cai. Tahu cang kenapa terlambat? Sangkal ci terlambat. Sangkal cang terlambat karena ci ngamalin mai. Ada. Maksud cai, sangkal ci telat teka mai kenapa? Ci harus matakon kenapa cang terlambat? Kenapa ci terlambat? Cang magaé. Dija ci magaé? Kan di kantor gubernur. Wih, dija. Wih. Kantor iya. Kantor gubernur. Kantor gubernur zaman saya magaé. Bagian apa? Bagian atas. Bagian atas. Tukang pasang reng. Ada. Tukang pasang reng. Ya gitu, cang di bank baé. Di bank aja? Bangunan. Bah. Aduh. Awak maru tumbén ngayah. Tumbén ngayah. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Heeh. Jadi cang perkenalkan diri. Heeh. Perkenalkan diri mapan Ida Dané suba rauh dini. Harus mangda uningina kén Ida Dané. Ah, bener, bener. Perkenalkan diri, cang. Perkenalkan diri. Mapan yén suba iraga mengenalkan diri, uningina raga mani pét pradi kacunduk kan ada nak mantas matakon, gitu. Benar, benar, benar. Begitu yén suba lantas ada. Nah, beda cara cang matur. Sekenas, matur, matur. Matur ya, cang. Oh, sekan. Oh. Kénkén bengong suba, Bang, matur cai bengong. Takut sih nyan ben nyangrup-nyangrup cai. Si, si. Nah, nah, matur, matur. Om Swastiastu, perkenalkan, wastan titiang I Komang Pentil. Wih, pentil adan cai. Pentil. Apa artinya pentil? Pentil artinya pemuda tampan dan intelek. Woi, yén kéné kegoban cai intelek. Coba makenyem, cai makenyem. Oh, tulen di makenyem cai né. Engkén? Tulen. Tulen. Calejit lubak bocah. Cang. Cocok beci sore itu. Engkén? Ngenah di TV. Hah? Acara Flora dan Fauna jadi. Cang orang bojong ya. Nah, ci orang cang bojong, cang terima tapi cang nak intelek. Ci harus tahu apa artinya intelek. Apa artinya intelek? Asal bang ngintip jeg pasti melek. Nah, ngopan cai. Sing ngelek ih, yén kakéné di potongan cai beh, Déwa Ratu. Sing ada klian cai magaé di kantor gubernur, di kantoran sing ada klian cai. Ih, ci sing harus matakon. Ciri-ciri anak magaé di kantoran tuh. Oh. Hah? Harus apa nih? Apa? Apa nih? Koran. Oh, apa raon gitu? Raon. Koran. Oh, apa koran? Koran. Nah, coba, coba baca, baca. Kita menonton berita, membaca berita. Membaca. Betul, betul. Kan siapa ngaba koran? Cuman memaling koran nih. Memaling sih meli nih. Woi, 2 meter lantang koran cai né. Koran apa nih? Kéngkénang memaca ukuran dan sini. Méh, semampai ukuran cai né. Apa tuh semampai? Semeter tak sampai. Yén cai cocok mikirné. Yén cang bakat aman. Nah, baca. Baca lu. Baca, baca, baca. Ilit kadi wacéné maca koran. Oh, meni lantang korané. Bulan sing telah kangen maca. Dong, nana ké baca di kijap, kijap badan cainé. Balik né, Cuna. Ya kan? Oh, balik sing né. Mabalik to korané, Yan, mabalik. Oh, balik né. Bandingang ké. Oh. Badah. Né, Yan, korané mabanding, sing cai mabanding. Korané mabanding. Oh. Beh. Wéh. Kéngké cainé. Koran cainé mabanding kéné mara. Ada betén ada bedur gitu. Pedalem bapak-bapaké jungkling. Bapak main poster. Nah, hasil lu aja. Pasti rugi masuk ke STKIP. Kénkén bin bengong cai. Wayah sastrané. Adi wayah. Oh, sing kena buat maca. Ada. Aduh, nyak sebetulnya mau belum. Ci sing cai S1, cang ci. S1. S1 ngambil jurusan SSM. SSM. Sarjana sing masuk. Ah, oh, macane sarjana sing masuk. Nah, né makané cang macané paling takutin, wéh. Di sekolah, oh. Macané. Ah. Yén macané kebun binatang, anu kan ada. Ayo kita ci aja. Yén, oyong gini. Aja ini mau maca. Nih, nih, nah, nah, di berita aktual. Ini kan. Seorang warga digebuki massa setelah berkunjung ke rumah tetangga. Kéngkén to, kadi berkunjung ngidang gebuki lo. Ndén pedingan, teman. Lanjut, lanjut. Setelah diselidiki penyebabnya, karena dia pulang membawa handphone, uang tunai, emas, dan lain sebagainya. Bah! Anak maling to. Oh, tetanggané maling. Nyandang ya gebuki no. Berita apa nih? Nih, nih, nah, lihat, lihat, lihat. Nih, nih. Nah, nih, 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 baru nih. Telah terjadi keributan di sebuah pasar. Wah. Di pasar mula ya ribut, yang di kuburan bisa suap. Nah, nah. Berita apa nih? Mendingan. Oh, lanjut, lanjut. Lah terjadi di keributan sebuah pasar karena dagang mako saling bisbis, dagang tikah saling gulung. Untung dilerai oleh dagang sayur dengan berteriak, "Jangan, jangan, jangan!" Gitu ya. Apa nih? Tumben orang berita kéné. Sing ada berita nih awak-awak sih. Pamekas kan jadi HUT Kota Karangasem sing itu. Tepuk tangan untuk Kota Karangasem yang tercinta. Ah. Yén sing ulian masyarakat, pemerintah, dinas kebudayaan, dan lain sebagainya, duh kapan bisa kita melaksanakan suatu acara yang megah seperti ini. Pamekas kan para penabuh. Suksma para penabuh. Suksma para penabuh. Ya, sorot penabuh dia, Pak. Ya, panganah. Karuan ganteng-ganteng. Cuk barak-barak mau. Barak-barak. Bapak maudeng barak. Asik. Mabaju masih barak. Saput barak, kamen barak, makejang barak. Tiang takut nyanan bapak bisa ngeleak. Wah! Cai. Duang saja cai seken. Iya, yén saya bisa dites saya. Wih, langsung dites. Kita cang, cang, cang tes. Karena cang dua, Bang. Hah? Saya sekolah di STKIP Agama Hindu, Pak. STKIP Agama Hindu Amlapura. Liu di tadi ada bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Asal bahasa-bahasa di bukan alih. Nah, udah cai ya tes Cina. Kayang né mun cai kéné merasa usak, baik né hubungi cang nah. Adi? Né kerang gulung cai. Karena cek asa aja. Boleh, boleh. Nah, dites teka-teki nah. Cang tes Cina. Nah, tes, Bu. Jadi cang mau tanya, Ci. Nah. Ada sampi marep kelod. Ada sampi marep kelod. Dija ikutné? Ikutné. Ikutné. Ya jelas, yén sampi marep kelod, ikutné sikaja. Salah. Oh, sikangin. Pelih. Mungkin lu pakéné sikangin jé. Ah, pelih. Man. Yén ada sampi marep kelod. Yén ada sampi marep kelod, jetné to di jetné. Ikutné to di jetné. Ya kan? Ikutné di jetné. Sing. Yén ada sampi marep kelod, ikutné di jetné. Ah. Ikut sampiné di jetné. Ah. Sing ada sampi ikutné digitné. Mana kan? Yén digitné kayak nama ju. Pasti dua digit. Pasti, cang. 10, cang, nah. Kéweh, kéweh aja ada sing ngalah, nah. Patuh nih tentang sampi. Nah, tentang sampi. Cang kar ke Brigit. Brigit. Ngadep sampi. Ngadep sampi. Aukud nih. Aukud. Menék lantas mobil pickup. Menék mobil pickup. Méngkol lantas kuda mata sampi nih. Empat. Empat. Salah. Lima. Salah. Dua. Salah. Men kuda. Telu batisné. Ada telu, ada sampi bakal telu. Iya, jadi pada saat méngkol ngréting sampiné habis gitu. Tumben nih sampi ngréting. Ngréting cara bisa. Satu sama. Nah, satu sama. Nah. Ngapa sampi nih? Bin sampi. Ngapa sampi ya? Ngapa sampi? Nek dur motoré. Ya. Méngkol lantas. Hah? Kuda batisé. Telu batis tuh. Saya ada. Bleh. Papat. Bleh. Aku tuh bleh. Udah. Roras. Ada bisa roras. Jani sampi papat, méng papat, kol bin papat. Ada aja sampi. Roras. Nah, jadi apa? Nah, 2-1 sih. Nah, 2-1. Wih, melolos nih. Hah? Melolos? Melolos. Kayak kita ngomong ada nasi bungkus, Hah? Nasiné amat ada bungkusanné darah. Dari dorinné. Jadi, nawang ci Danu Batur. Ya kan? Danu Batur terkenal dengan bé jair. Ah, bé jair. Kenapa di danuné liu ada jair? Kenapa di danu ada jair? Karena ada bé. Salah. Hah? Karena saya udah mancing. Salah. Salah. Eh, koné saya jawab. Cai koné nyawab, dia mau beli. Oke, oke. Kenapa di danuné liu ada jair? Kenapa ada di danuné ada jair? Karena di danuné sing ada méong. Coba ada méong, pasti telah jair. Gaduh, gaduh, Cin. Nah, yang kita takon. Nah. Kenapa sekarang ini ulang tahun HOT Kota Amlapura yang ke-383? Karena sudah tanggalnya. Wah, salah. Karena ditetapkan. Wah, salah. Karena. Salah. Wih. Karena Hah? 1 tahun yang lalu itu ulang tahun yang ke-382.